Акӏэ Къурӏэным нэхъ ин дыдэу хэт, нэхъ пщӏэшхуэ зиӏэ аятыр къехь. Сыт хуэдэра? Аятул Курси жиӏэра. Ая жиӏэн сыт къикӏыр езы хьэрып? Нэщэнэ жиӏэра нтӏэ. Гуэрым и нэщэнэ. Езы кърагъэкӏыр аят жаӏэу щытмэ, псалъэ зыбжанэ зэхэту Къурӏэным щыщ зы ӏыхьэ жиӏэра. Аятул Курси щхьэ фӏаща-тӏэ? Курсийм топсэлъыхьрира. Курсийр мы аятым фӏэкӏа нэгъуэщӏыпӏэ зыщӏыпӏэ дей къыщыхэхуакъым Къурӏэным. Курсийр мыбдей закъуэращ. Аятыр Къурӏэным нэхъ ин дыдэу зэщэрейр нэхъ пщӏэшхуэ иӏэу дэнкӏэ къыздыхэщ. Зэхэфха хьэдис цӏэр? Муслим и тхылъым итщ. Убай ибн Ка'б, Алыхь арэзы зыхуэхъуну, Бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам къеупщӏауэ щыта Къурӏэным сыт хуэдэ аятра нэхъ нэхъ ин дыдэр, нэхъ пщӏэшхуэ зиӏэр жиӏэу. Убай ибн Ка'б ӏэдэб, ӏэдэбагъ хэлъу сыт жриӏэжар? Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ нэхъ ящӏэ, жиӏа. Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ нэхъ ящӏэ ар зэрыщытыр. Ауэ Бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам иджыри зэ къеупщӏыжа, тӏэу-щэ къеупщӏыжа. Сыт хуэдэра жиӏэурэ. Арати Убай ибн Ка'б Аятул Курсира жысӏащ. Аятул Курсира. Мис ар щыжиӏэм, щӏэныгъэм и хъер Алыхьым уигъэлъагъу жери къехъуэхъуат Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Убай ибн Ка'б. Щӏэныгъэм и хъер Алыхьым уигъэлъагъу жери. Убай ибн Ка'б Къурӏэныр нэхъыфӏ дыдэу зыщӏэхэм ящыща сэхьэбэхэм. Къурӏэным ехьэлӏауэ хьэдис куэд къеӏуэтэж абы. Аращи, Аятул Курсийр ауэдэу зэрыщытым хьэдису къыхощ. Хьэдисым къыхощ нэхъ ин дыдэу ар зэрыщытыр. Итӏанэ, нэгъуэщӏу егупсысу щытмэ, ар ауэдэу щӏыщытыр Аллаху Теала и цӏэ лъапӏэхэмрэ и сыфэтхэмрэ нэгъэсауэ тепсэлъыхьам мы аят. Итӏанэ Алыхьым хуэмыфащэ бгъэдиха, ӏуиха жыжьэ аят. Езы аятыр къапщтэу щытмэ, зэуэ зэрыщӏидзэ. Аллаху ла илаха илля ху. Ла илаха илля Аллахь зэпкърытхар, а, щӏэжэ. Илля хуал хьэйюл къэйюм. Ара? Аль хьэйюл къэйюм дыхуейщ. Аль хьэйю жиӏэу щытмэ, гъащӏэ мыухыж зиӏэ журэ, сыт щыгъуи псэу. Аль къэйюмыр жэ, аль къэйюмыр езыри щыӏэу нэгъуэщӏуи щызыгъэӏэ, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Езыри щыӏэу нэгъуэщӏуи щызыгъэӏэ. Модэ хьэдис зэхэфха, Аллахьым и цӏэ нэхъ ин дыдэмкӏэ елъэӏум зыхуейр къыхуищӏэнущ жиӏэу. Зэхэфха? Хуэдэра? Сыт фи гугъэ? Мис абы теухуауэ мис мыйтӏуращ жаӏа щӏэныгъэлӏхэм языныкъуэм. Аль-Хьэйюл Къэйюм жиӏэра Аллахь Тэхьэлам и цӏэ нэхъ ин дыдэу уелъэӏумэ къыщыпхуищӏэр. Мис абы аитӏумкӏэ уелъэӏуу щытын. Жэщым абдж, абджитӏ къащти, тӏыси лъыс жери модэ гугъу. Тӏысри, хуэӏыгъакъым, кӏэригъауэри икъутащ, жей къытеуэри. Мис ара Аллахь Тэхьэлам, Аллахь Тэхьэлэр щӏэмыжейр, жери. Ар жеятэмэ, уафэхэмрэ щӏылъэмрэ зэхэкъутэжынут, жери. Мис апхуэдэ хъыбар зэхэфхэж ар. Ар хьэдисым Абдуллах ибн Сэлам жери а сахьабэм къиӏуэтэжа А къыздрихар япэм щыӏа тхылъ гуэрым кърихауэра, Тэурэт, Инджил хуэдэхэм. Ауэдэхэм ехьэлӏауэ дэ сыт жытӏэ? Сыт жа? Ауэ пцӏы жытӏэ хъуну, ди диным абы теухуауэ мыхъун гуэр хэмыту щытмэ, пцӏы жытӏэ. Атӏэ зэрыщыту къыдогъанэ. Дэ ди динми абы хъунукъым жиӏэу зыри къыщыкӏуэкъым, ауэдэ абы жиӏам мыхъун гуэр хэлъ. Ауэ мы аятыр е мы сурэр абы щхьа къехауэ щыткъым. Аятул Курсийр абы епха абы и щхьэусыгъуэ. Итӏанэ, жей жиӏэр къыщӏемызэгъыр сыт Аллахь Тэхьэлам жыпӏэу щытмэ, жейр ныкъусаныгъэ, ныкъусаныгъэ. Итӏанэ жейр лӏэныгъэм и къуэш жаӏэ, нэгъуэщӏуи лӏэныгъэ цӏыкӏу жаӏэ, лӏэныгъэ цӏыкӏу жейр. Ещхь сэ лӏэныгъэм цӏыхур жея иужькӏэ. Ар Аллахь Тэхьэлам къезэгъыну. Акӏэ лэху ма фи ссамауати уа ма фи л-ард. Аллахь Тэхьэлам уафэхэми щӏылъэми щыӏэрейщ. Ей, езым ейуэ, къигъэщӏауэ, зэрыхуейуи зэригъакӏуэ. Мэн зэллэзи ешфэӏу индэ илля биӏизни. Абы и дей хэткӏи шэфаат зыщӏыфынур, езым хуит къимыщӏауэ. Хэт шэфаату увыфынур, езым хуит къимыщӏауэ. Шэфаат псалъэм сыт къикӏыр? Къызытекӏыжар зыр, зыр тӏу хъун жиӏэура, зэгъусэ хъун жиӏэура, шэфаат жиӏэм. Зэрызыр, зэпэмыбжыр. Уитр. Уэш-шэфӏи уэл-уэтри жиӏэ Къурӏэн. Шэфӏи тӏура. Тӏэу тӏу щӏыфӏащар. Щӏыфӏащар лъаӏуэр зыуэ щытати, тӏу хъуащ жера. Шэфаатыр зыгуэрым убгъэдыхьэу уелъэӏунраӏэ, зыгуэрым ехьэлӏауэ. Муэдэм кхъа мыр хуэщӏэ жыпӏэу уелъэӏунра. Япэм елъэӏур зыти, зыт елъэӏури, абы мыдрей гъусэ хуэхъуа. Тӏу хъури, тӏури зэуэ бгъэдыхьэ щыхъум, шэфаат жаӏэ абы ищӏар. Зэра къытекӏыжар а псалъэр. Гурыӏуэрэ? Ар шэфаатыр зиӏысыр. Нэгъуэщӏу кӏэщӏу щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ шэфаатыр нэгъуэщӏым ухуэлъэӏуэнра фӏы гуэркӏэ. Ауэ мыбдежым дей сыт шэфаатым къикӏыр? Мыбдежым дей къикӏыр муслъымэныр Алыхьым елъэӏунра, нэгъуэщӏ муслъымэнхэм я гуэныхь къахуигъэгъуну, гущӏэгъу къахуищӏыну. Ара мыбдежым дей шэфаатым къикӏыр. Ауэ ар Алыхьра зи ӏэмыщӏэ илъырикӏи, езым и хуитыныгъэ хэмылъу зымикӏи ауэдэу ищӏэну хуиткъым. Ар шэфаат Алыхь Тэхьэлам деж щыӏэн щхьэ езым хуит къищӏын хуей. Итӏанэ, а шэфаат зыхуащӏыну цӏыхуми къыхуарэзыуэ щытын хуейщ Алыхь Тэхьэлам. А шэфаат къызыхуащӏыну, зыхуащӏыну цӏыхуми къыхуарэзыуэ щытын хуей. А тӏур зэмыгъусэу хъуну. Къыхуарэзын папщӏэ муслъымэну щытын хуей. Алыхьыр зи фӏэщ мыхъуам къыхуарэзынукъым. Ауэдэми ухуэлъаӏуэу идэнукъым Алыхь Тэхьэлам. Атӏэ модэ упщӏэ щыӏэ. Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и адэкъуэш Абу Талиб теухуауэ шэфаату сыувынущ жиӏа. Ар муслъымэнтэкъым, ара? Атӏэ дауэ? Абдежым дей жыхьэнэмэм къригъэлыну е жыхьэнэмэм къыхигъэкӏыну Ауэдэ шэфаатым жа зэрыхуэхъуну. Атӏэ тӏэкӏу нэхъ мащӏэу, нэхъ тынш хуищӏын къудейуэ, мис ауэдэ шэфаат жиӏэ ар зэрыхуэхъуну. Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам къеупщӏахэт. Езым и адэкъуэш Аль-Аббасыр къеупщӏат. Абу Талиб хуэдэу къыпхуэсакъыу, къыпщхьэщыжу хуабжьу щыта. Абы теухуауэ уэ зыгуэркӏэ сэбэп ухуэхъуфыну, ухуэхъужыну жери лӏа иужькӏэ. Нтӏэ жиӏащ, сэр мыхъуатэмэ, сэр мыхъуатэмэ жыхьэнэмэм хуэдэу хэтынут жиӏащ. Сэ шэфаат сыхуэхъури, жыхьэнэмэ мафӏэр и лъэгум фӏэкӏа къыщӏэмыу, и лъэгум фӏэкӏа къыщӏэмыу, мис ауэдэу хэтынуращ жиӏащ. Хуэлъэӏуати, иужькӏэ къыхуимыдэжауэ хуэлъэӏуэныр. Къаятэ, Я'лэму ма бэйнэ айдихим уэ ма хъэлфэхум. Абы къикӏыр Аллахь Тэхьэлам блэкӏари къэкӏуэнури ещӏ, абы зырикӏи щыгъэпщкӏуакъым, журэ. Ат, Уэсиа курсийху ссэмауати уэл-ӏэрд. Абы и шэнтыр, а курсийр, курсийм уафэхэри щӏылъэри къызэщӏиубыдащ. Уафэхэри щӏылъэри къызэщӏиубыдащ. Лӏо курсийм къикӏыр. Курсийм хэти арш дыдэра жаӏа. Курсийри аршри тӏури зы жызыӏа щыӏэ. Хэти сыт жаӏа нэгъуэщӏ? Аллахь Тэхьэлам лъакъуитӏыр зытригъэувэ щӏыпӏэ жаӏа. Ура. Ауэдизкӏэ ин жари, Уафэхэри щӏылъэри къызэщӏеубыдэр. Кӏуэцӏым йохуэ. Дэ Алыхьым и сыфэтхэм теухуауэ тыншт жытӏа ди ӏуэхур. Ди нэгу зыри щӏэдгъэхьэкъым, зыми едгъэщхьым, зыми хуэдгъадэкъым, езым къызэрезэгъым хуэдэу щытщ жыдори дыблокӏ. Аращи, ар дауэ ауэдэу зэрыжыпӏэну щӏыжиӏэн щыӏэкъым. Ар дэраӏым жызыӏэр, езы Алыхьым жиӏамэ, пегъымбарым ауэдэу щыт жиӏауэ щытмэ, уэ щыткъым, жыпӏэну ухуитыжкъым. Уэла яӏудуху хьифзухума. Айтӏум яхъумэныр къытехьэлъэкъым, жи абы. Айтӏур сыт? Уафэхэмрэ щӏылъэмрэ. Къытехьэлъэ. Абы щытмэ, и къару нэгъэса, хузэфӏэкӏыр нэгъэса, модрей журтхэм зэрыжаӏам ещхьу, щэбэт махуэм зигъэпсэхужащ, зэрыжаӏам хуэдэу. Къигъащӏэри, щэбэт махуэм зигъэпсэхужа, ар хьэдэгъуэдахэ Алыхь Тэхьэлам хужыпӏэну. Зыгъэпсэхужыр езэшара. Уэхуэ аль-Алийю аль-Азим. Аль-Алий ар зыми хуэмыдэжу лъагэ, жиӏэура. Зыми хуэмыдэжу лъагэ. Къигъэщӏа псоми ящхьэщыт я нэхъ лъагэу. Аль-Азимыр-щэ? Адыгэбзэкӏэ дауикӏи къезэгъ псори пхужаӏэм абы къикӏ дыдэр. Ауэ ин, егъэлеяуэ ин, нэгъэсауэ ин жиӏэу ара зэрызэпкърыпхынур. Итӏанэ цӏыхухэм, цӏыхухэми, мэлэӏичхэми ягъэин, ягъэлъагэ. Мис ауэдэуи зэпкърах. Кӏэщӏу зэпкърытхауэра дэ? Щӏэныгъэлӏхэм зэпкърахыну тӏыса иужькӏэ, ауэ и щхьэфэцым зригъэӏэтыр зэрызэпкърах. Мис ар ауэдизыр къэзыубыд аятыр Къурӏэным нэхъ аят нэхъ ин дыдэу щӏыщытыр итӏанэ къыбгуроӏуэ, ауэдизыр къыщиубыдкӏэ. Къыбгуроӏуэ. Мис ауэдизыр къыщиубыдкӏэ Къурӏэным ар нэхъ ин дыдэу зэрыщытыр гурыӏуэгъуэщ. Иджы сыт дызыхуейр мы дызэджэм ехьэлӏауэ? Нэфирэ исбатымрэ дыхуей. Дэнэ дей нэфир, дэнэ дей исбат. Ар уэ къыпхухэхыжыну. Дэнэ дей модэу Алыхьыр щытщ, модэу щыт, модэу щытщ, модэу щыт, журэ къокӏуэ. Ара зэрызэхэтыр Аятул Курсийр. Жиӏэ сыт щӏэныгъэлӏым? Мис абы щхьэкӏэ жи. Ауэдизыр къызэриубыдым папщӏэ, жэщым Мы аятым хэт къеджами, нэху щыхукӏэ ар къэзыхъумэн къыбгъэдэтщ. Шейтӏанри къыбгъэдыхьэ. Шейтӏанри къыбгъэдыхьэ. Уэла юхьитӏунэ бишейӏин мин гӏилмихи илла бима ша. Алыхьым и щӏэныгъэр щыщу зыми зыри ищӏэкъым, езым къаригъэщӏам къищынэмыщӏа. Мис мыращ жиӏэу къажриӏам къаригъэщӏам къищынэмыщӏа, нэгъуэщӏым зыми зыри ищӏэкъым. Тӏэйб. Нэху щыхукӏэ къэзыхъумэ къыбгъэдэт, шейтӏаныр къыбгъэдэмыхьэ. Ар дауи щӏэныгъэлӏым и щхьэм кърихакъым, атӏэ хьэдисым къыхихыжауэра. Сыт хуэдэ хьэдис? Абу Хурейрэ и хьэдисрэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассаламым къыжриӏат. А хъыбарыр фощӏэ, уи гъуэлъыпӏэм укӏуэлӏэжмэ, Аят аль-Курси къеджэ, жери. Укъеджэу щытмэ, Алыхьым и дей къикӏауэ хъумакӏуэу къыбгъэдэтыну, шейтӏанри къыбгъэдыхьэну нэху щыхукӏэ, жери. Шейтӏан, жери къыхохэ псалъэ. Шо шейтӏаныр зиӏысыр? Шейтӏаныр езыр шэтӏанэ псалъэм къытекӏыжар шэ. Шэтӏанэ. Шэтӏанэ жиӏэмэ, пэжыжьэ жиӏэра. Сыт ар зыпэжыжьэ? Алыхьым и рэхьмэтым пэжыжьэ. Алыхьым и гущӏэгъум пэжыжьэ. Ар шэтӏанэм къапщтэ. Шатӏэ ешитӏу а псалъэм къытекӏыжащ жызыӏи щыӏэ. Абы къикӏыр ткӏий, быдэ, бзаджэ жиӏэу мис апхуэдэу. Итӏанэ шейтӏаныр мыращ жаӏэмкӏэ щӏэныгъэлӏхэм сыткӏэ шейтӏаныр ар жыну щрет, ар цӏыхуу щрет, щыкӏауэ езыгъэлей бзаджэ дэтхэнэми шейтӏанкӏэ йоджэ. Угурыӏуа?